Baik, selamat malam bosku. Perkenalkan dari KPM Lighting untuk tutorial mixer DIN BWS 3050 dan Fresnel LED COB 200. Baik, selanjutnya di Akribut Bank kita tadi sudah di gobo 1 itu menentukan gobo atau pola dan fokusnya juga tadi udah diatur. Kita masuk ke gobo function. Gobo function kita klik. Nah, di gobo function tersebut di LCD kita akan menambahkan function. Karena di gobo 2 standby. Nah, gimana caranya supaya dia ada efek lain? Kita masuk ke gobo 2. Gobo 2 ada di gobo function. Di sini ada gobo rod, gobo 1 rod. Gobo 1 rod itu untuk agar gobo 2 yang tadi kita setting di pola tengah ataupun pola awal terjadi pergerakan. Dia ada di roll A. Tuh. Di roll A ada pergerakan. Oke, boleh kita lihat ke posisi beam. Oke, kita lihat di gobo 2, kita akan tambahkan gobo function, yaitu ada di roll A, gobo 1 rod. Kita fungsikan, dia akan bergerak, muter. Ini speednya kita bisa atur sendiri sesuai keinginan kita, mau slow, mau fast, ataupun ini di sini juga ada gobo shake-nya atau gobo goyangnya. Nah, oke. Ini gobo function ada di gobo 2. Oke, selanjutnya kita masuk ke gobo 1. Gobo 1. Gobo 1. Kita fokus kembali. Oke, kita lanjut ke selanjutnya. Kita akan menambahkan atribut. 18 kita udah habis, kita langsung masuk ke 916. Kita habis di atribut 1 sampai 8 karena kita ingin menambahkan atribut lain. Kita masuk ke atribut 916. Oke, selanjutnya kita masuk ke LCD. Setelah tadi lihat di sini pergerakan dari atribut 18 masuk ke 916, di sininya kodenya dimmer dan indikatornya juga harus ditekan. Tetap ada tombol merah seperti ini, tandanya diaktif. Kita masuk ke LCD. Di sini di roll A ada keterangan prisma 1 dan di roll B ada keterangan prisma 1 rod. Sebenarnya ini hanya menandakan untuk fungsi efek. Kita masuk ke prisma 1. Prisma 1. Oke. Nah, ini akan terbentuk vertikal horizontal. Vertikal horizontal. Dengan prisma rod ini dia akan terbentuk putaran vertikal horizontal. Speednya kita bisa atur sesuai keinginan seperti itu. Oke, kita masuk ke posisi beamnya. Oke, kita masuk ke atribut B yang tadi kita bahas, prisma 1 dan prisma 1 rod, yaitu prisma 1 ada di roll A, prisma 1 rod ada di roll B. Prisma 1 kita putar roll A-nya, dia akan ada pergerakan. Nah, ini pergerakan seperti gobo horizontal ataupun vertikal. Kemudian kita bisa edit prisma 1 rod, dia ada di roll B. Nah, dia akan berputar bisa vertikal, bisa horizontal. Untuk speed kita bisa atur di
roll B. Di roll B presentasi angkanya tergantung pada di BWS-nya, di motorotnya itu segimana kita pasnya untuk menyimpan di playback seperti nanti. Oke, prisma 1 dan prisma 1 rod berbentuk horizontal dan vertikal selesai. Kita akan kembalikan ke posisi 0. Oke, kita kembalikan posisi 0. Oke, selanjutnya kita masuk ke prisma 2. Prisma 2, kita lihat bisa di LCD. Oke, kita masuk ke prisma 2. Prisma 2 itu ada di roll A dan prisma 2 rod ada di roll B. Pada umumnya di sini adalah sama, dia menunjukkan indikator dari 0 sampai maksimal di 255 untuk presentasi angkanya. Kita akan edit prisma 2. Oke. Tergantung angkanya kita mau taruh di berapa. Yang pasti dia akan ada perubahan berbentuk prisma bulat dan dominasi lebih banyak untuk polanya. Oke, kita masuk kemudian ke prisma 2 rod di roll B. Nah, seperti ini. Ini akan bisa berputar. Nah, bisa berputar. Nah, seperti itu. Oke, kita balik ke posisi beamnya tersendiri. Kita bisa lihat di display. Oke, seperti yang kita tadi jelaskan, kita sudah melihat pergerakan di LCD prisma 2, di roll A prisma B, prisma 2 rod di roll B, dengan presentasi angka 0 sampai 255, kita akan lihat pembuktian di beamnya tersendiri. Kita akan putar di roll A prisma 2. Oke, dia polanya berubah, lingkarannya lebih besar. Kemudian di roll B itu ada prisma 2 rod. Ini fungsinya untuk menggerakkan putaran si gobo tersebut. Speednya kita bisa atur sama dengan fungsi yang lainnya tergantung efek yang kita perlukan seperti itu untuk naruh nanti di playback. Oke, setelah ini kita akan ke fungsi lainnya. Kita nolin kembali. Oke, selanjutnya kita ke atribut selanjutnya yaitu kalau di sininya sih pentil. Karena di sini atribut 9 sampai 16, kita masuk di sininya di kontrol. Kontrol. Oke, kita ke display. Nah, ini bosku, ini yang paling penting adalah kontrol. Karena kontrol ini berhubungan langsung dengan bloop. Alangkah baiknya kalau misalnya kita setelah event itu ataupun nggak dipakai, sebelum men-shutdown power, kita matikan dulu bloopnya. Biar semua sistem bekerja dulu, blower ataupun yang lainnya, biar semuanya bisa dingin. Nah, untuk shutdown bloop tersendiri itu ada di kontrol. Dan range-nya atau presentasi angkanya ada di, untuk off, ada di 100 sampai 105. Untuk on ada di 200 sampai 205. Oke, sekarang kita akan masuk ke fungsi off. Ini ada di roll A. Oke, kita atur presentasi angkanya shutdown bloop. Shutdown bloop di 105. Sampai 100 sampai ke 105. Nah, untuk shutdown bloop ini jadi 100 sampai 105. Dia di 101, 102, 103, 104, 105 itu masuk ke shutdown bloop. Nah, untuk on bloop itu ada di presentasi angkanya itu 200 sampai 205. 200 sampai 205. Oke. Nah, ini 200.
201, 202, 203, 204, 205 itu on bloop. Ini sangat penting sekali, ini harus diperhatikan bosku, karena ini untuk keawetan bloopnya atau bohlamnya tersendiri. Oke, kita akan mulai coba dengan off bloop atau mati bohlam dari si BIM-nya tersendiri, yaitu persentasenya tadi 100 sampai 105. Kita akan coba 100 sampai 105. Di 102 kita coba. Oke, bloopnya mati.